Class, good morning. So again we are going now to proceed to the next topic and power cycle. So this is the ideal ranking engine. Okay. So take note class. This is not ranking cycle, but we are going to consider only the ranking engine. Okay. So let us consider class. What is the difference between that? Okay, so we have here class again the basic a uh, illustration of the Rankine cycle. Okay. So the ideal Rankine engine, so it's either a steam turbine or steam engine. Okay. So it is clear class. So it's either a steam turbine or steam engine. Okay. So the difference between the ideal Rankine engine and the ideal Rankine cycle is that an engine or an ideal engine does not include Pump work. Okay. Take note, class. For engine, it does not include pump work since, okay. It is concerned only with all the process occurring inside the engine. Okay. So we are only going to concentrate class our studies on steam engine or a steam turbine. Okay. So it is Clear class Okay So for the engine To be ideal The expansion process Should be Isentropic Okay Isentropic Expansion That's what I have Mentioned A while ago Or in the Previous uh, Discussion That the expansion Inside The turbine Is isens uh, Isentropic Rather If the expansion Is polytropic It is uh, No longer An Ideal Okay So let us now class uh, continue our discussion. So the illustration class are the same. Okay? So for the analysis so we have here the work, okay? Work is equals to the difference of course of the enthalpies at 1 and 2. So 1 of course is the entering enthalpy of the steam from the A boiler. Okay? And of course, it's e sub 2 is the enthalpy of the steam leaving the turbine or at back pressure. So, again, class, determining the enthalpy at 2, that is equals to since I e sub 1 is equals to I e sub 2, you can uh, say I e sub 2 equals to Sf2 plus X Sfj at 2. And then, uh, if you uh, get the value, of course, at uh, the the quality rather. So substitute that to h sub two equals to h f plus x plus ah uh, multiplied by h f g at two. Okay. So is ah uh, is class. Okay. So next is the thermal efficiency. Okay. So the definition of thermal efficiency does not directly applies to an engine because no heat added to it. Okay, so instead, it is charged with the enthalpy of the steam entering the engine and credited with the enthalpy of saturated liquid at the condensing temperature. Okay, so take note, class. We have here the energy chargeable EC. Okay, energy chargeable against the engine. So That is the enthalpy of the steam entering the engine minus the enthalpy of saturated liquid at the condensing temperature or at back pressure. Okay? So that is class. So the thermal efficiency now is called W over energy chargeable. W, of course, is the work. Or that is the change in enthalpy, of course, at the engine. Okay? At the turbine. Okay? Divided by the H sub one minus the condensing or the enthalpy of the a liquid at condenser pressure. Okay, at condenser pressure. Okay, class. So that is for thermal efficiency. Okay. So next, we have here the steam rate. Okay. So steam rate is equals to the total steam flow rate. Divided by the engine power output. So AC class. Okay. So take note that the unit of the steam rate is in kilogram per kilowatt hour. Okay. Again, class. Uh, the engine power output is in terms of mass multiplied by the the change in enthalpy, which is in kilojoules per kilogram. So multiplied by uh, that. Kilojoules per kilogram by kilogram per hour, and then uh, changing that hour into seconds, and then eliminate the mass or the mass flow rate or the the flow rate. So, the remaining uh, parameters now in determining the steam rate is 360 divided by the change in enthalpy at the engine. Okay? So, that is in kilogram per kilowatt hour. Another class is heat rate. So, what is heat rate? Heat rate is the energy chargeable per unit of work or the rate of energy chargeable per unit power. So, again, class, we have here energy rate divided by the power. So, mass flow rate times energy chargeable and then mass flow rate multiplied by W. Okay, so substituting class, the unit, Mass flow rate is in kilogram per hour. Energy chargeable is in kilojoules per kilogram. Again, mass flow rate is kilogram per hour and then kilojoules per kilogram. Okay, changing again, hour to seconds and then eliminate kilograms, eliminate hour. So, the remaining now is kilojoules, kilowatt, and another hour. Okay? So, again, the equation is ME. or 3,600 over W multiplied by the energy chargeable or that is uh, the variant or the variance is ME or the steam rate multiplied by the energy chargeable or simply the steam rate multiplied by the change in enthalpy of course at 1 minus the enthalpy of liquid at condenser pressure or simply the that is in kilojoules per kilowatt hour okay so next class is the relation of the thermal efficiency and the heat rate okay so thermal efficiency is of course the work divided by the energy chargeable so since ec is also equals to the heat rate times w over 360 and then substitute uh, this equation here in ec so the remaining now is equals to the thermal efficiency is equal to 3600 over the heat rate okay so this is class similar to the thermal efficiency and heat rate relation and diesel engine okay or in the performance of the diesel power okay so thank you very much class so take note class you study this lesson so this uh, will become very important as you go with our uh, topics in uh, steam power plant thank you very much class